المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته الشيخ عبد القادر جيلاني الشيخ محمد صمد وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا وشيخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادهم من هديهم يسرق وصلي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah kepada kita semua agar kita senantiasa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehariban junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di halaman 54. Dan kemudian daripada sudah engkau sembahyang 2 rakaat sembahyang isyraq. Nah, inilah niat sembahyang isyraq. Jadi lapasnya usolli sunnatal isyraqi rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Sahajaku sembahyang sunnat isyraq 2 rakaat karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sembahyang sunat isyraq ini jam 6:30. Nah, jadi itu fadilatnya tadi ketika kita sembahyang subuh berjamaah dan sekaligus berzikir, baca sholawat dan lain sebagainya, jangan sampai disalangi dengan pandiran dunia. Karena jam 6:30 maka sembahyanglah sunat isyraq 2 rakaat, maka fadilatnya sama dengan orang berhaji dan berumrah. Nah, itu keistimewaan ketika kita ma'amaliyah sembahyang subuh berjamaah, terus memakai wirid-wirid, kemudian kita berwirid sampai baik wiridnya itu zikir, salawat, Al-Quran dan lain sebagainya. Lalu kita sampai jam 6:30 atau 6:30, maka kita bangkit sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Usalli sunnatal isyraqi rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, lalu kita membaca ayat pertama qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah qul huwallahu ahad, kemudian daripada memberi salam. Nah, imbah itu pahalanya apa? Pahalanya sama dengan berhaji, berumrah. Nah, semalam hadisnya man shallal fajra fi jama'atin summa qa'ada yazkurullaha ila tulu'i syamsi summa shalla rak'ataini kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin. Nah, jadi orang yang mengerjakan sembahyang subuh berjamaah sampai timbul matahari, lalu dihitung tadi sekitar 6:30. Sembahyangnya 2 rakaat isyraq tadi, lalu diberi pahala oleh Allah sama pahala haji dan pahala orang ngembak umrah. Nah, kalau dihitung duit menuju 10 juta. Nah, bila kita kada kaum amaliyah nih sekali-kali baranglah. Nah, seminggu sekali kah
supaya ada catatannya. Nah, namun pian kada tagawe, nah deh dicoba ya, coba ya lah. Nah, jadi bila sudah misal berjamaah sembahyang subuh, langsung pian baca zikir kah, baca Quran kah, baca salawat kah. Nah, apalagi dirutinakan, misalnya baca Yasin, Iza Waqa'atil, Tabarak, terus lagi membaca burdah, baca zikir 1000, salawat 1000, istighfar 1000. Karena sudah sampai jam 6:30, maka pian bangkit tadi sembahyang 2 rakaat isyraq ngarannya. Nah, pahalanya tadi sama lawan orang nang bahaji ba umrah. Nah, mudahan kita kau mengamalkan lah. Nah, dicobai barang dulu. Mun asa nyaman taros, mun awar bener ya lah. Lalu pianto setelah itu berdoa. Apa doanya? Alhamdulillahilladzi ja'ala al-yawma 'afiyatan wa ja'a bisyamsi min matla'iha. Allahumma rzuqni khaira hadzal yawm wa dfa' 'anni syarrahu. Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatik kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah, itu doanya imbah sembahyang sunat isyraq tadi. Bila orang sering mengamalkan amaliyah ini, insya Allah rezekinya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Umpama orang itu berdagang, maka dagangannya nang laris. Umpama orang itu berusaha di mana-mana, nah maka usahanya dilancarkan oleh Allah. Tapi amaliyah ini, jadi jangan sampai bila beramal ya terus nih. Lalu kita tadi apa mengerjakan nang misal begawe ya lah. Insya Allah rezekinya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah itu maka sembahyangkan pula kan sunnatul istikharah, sunat istikharah, batun sunat isyraq, sunat istikharah 2 rakaat. Inilah lapas niatnya usalli sunnatal istikharati rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Sahaja ko sembahyang sunat istikharah 2 rakaat karena Allah ta'ala dalam hatinya. Nah, lalu ini sembahyang 2 rakaat. Yang bilanya ayatnya qul ya Allah cukup aja. Nah, itu istikharah. Jadi istikharah ini ada yang pagi itu, ada juga yang istikharah itu minta pilih anak babini misalnya. Nah, kalau misal ragu anak babini ini, pilihan bisa puluh banyak bener. Nah, macam-macam ngarannya yang dipilih. Berarti bila pian hendak, nah dina memilih sembahyang istikharah memilih. Jadi 16 itu dibuat. Umpama kada hendak langsung manulah dibuat, nah gulakan ngojur orang baharisan kah. Nah digulak misalnya pian nak sekong aja dulu, nah langsung bang sekong. Bilanya keluar gitu bang sudah pilihan. Nah lo meminta memohon kepada Allah, ya Allah pilihkan yang terlebih baik. Keluar gitu bang sudah. Umpama ragu dalam hati nih, sekali keluar misalnya Zainab nang dikehendaki Rokayah misal. Lalu pian ragu, lalu bawa pulang sembahyang pulang, gulak pulang. Nah, sekalinya pulang, keluar pulang misalnya Zainab misal. Nah, maka itulah pilihan dah. Masih asa hendak nang lain pulang. Nah, lalu terakhir lah. Jadi siapa keluar itulah pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu biasanya orang yang istikharah. Adapun pian ini disuruh sembahyang istikharah 2 rakaat. Jadi istilah bahasa itu ke pasar kah pian. Nah berdagang atau apapun yang pian kerjakan, itulah sudah ketentuan Allah. Jadi seperti yang lagi akan datang kaifiyat tata cara
untuk sembahyang istikharah. Maka jikalau ada bagimu suatu hajat yang tak dapat tiada engkau pergi kepadanya, maka baca ulihmu. Artinya kalau kita nih ada hajat benar, artinya ibarat kada kabul bilang anu bener sadih deh, maka pian gawe sembahyang istikharah dulu, mbah itu berdoa. Nah jadi doanya dibaca Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kun wajhati bi kulli jihatin wa maqsadi bi kulli qasdin wa ghayati bi kulli sa'yin wa malja'i bi kulli shiddatin wa hammin wa wakili bi kulli amrin wa tawallani tawalliya mahabbatin wa inayatin bi kulli hal. Nah itu doanya dibaca pian. Nah lalu pian serahkan. Setelah itu maka engkau kerjakan hajatmu itu. Demikianlah engkau kerjakan pada tiap-tiap yang ada hajatmu yang tak dapat tiada mengeluarkan akan dikau daripada berbimbang. Masgul itu berbimbang pekerjaan dengan zikir. Nah, dan hendaklah engkau niatkan pada pertengahan pekerjaanmu itu berpaling kepada hak Allah Subhanahu wa taala daripada pekerjaan itu. Nah, jadi kalau maka jikalau tiada bagimu hajat kemudian daripada sembahyang 2 rakaat itu, maka hendaklah engkau mengaji Quran. Jadi misalnya kada lagi hajat nang lain-lain. Ini kan setiap hari nih. Yang dimaksud di sini mulai bisukan sampai kamarian ngapa nang dia malakan, lalu pian tadi mulai pagi sudah beramal ya sampai 6:30. 6:30 tadi sudah sembahyang isyraq, kemudian sembahyang sunat istikharah. Tuntung sembahyang sunat istikharah kada lagi nang digawe. Nah, amon pian ke pasar, nah berniat di pasar. Nah, mudahan ya Allah dengan aku ke pasar ini, nah engkau berikan rezeki kepadaku untuk kukumpulkan duitnya gasan akhirat. Nah, gasan keperluan orang yang memerlukan. Nah, itu. Jadi berniat jadi dapat pahala kita ke pasar. Amun pian kada sing niatan, nah kada tahu lah. Nah, bisa rugi. Iya lang di ngarani hubud dunia. Jadi dunia ini jangan tapi hendak dicintai. Cara bahasa orang tuh 4 liwat. Nah 4 liwat. Jadi jangan sampai kita mencintai benar ke dunia. Sebab mencintai dunia ra'su kulli khati'atin. Kepala setiap kejahatan itu dunia. Nah ada kisah kisah orang yang mendulang dapat emas 1 kilo ya kelak. Dapat emas 1 kilo orang bertiga. Cuman yang bertiga ini sama ketiga-tiganya ra'su kulli khati'atin. Artinya kepala tiap-tiap kejahatan itu adalah dunia. Nang bertiga ini ketujuh lawan dunia. Padahal dapat sudah 1 kilo. 1 kilo itu 3 un setengah, 3 un langgep. Nyala, nang saunnya misalnya disedekahkan. Nang 3 un ini tadi, nyala, dalam hatinya masing-masing karena cinta lawan dunia, maka masing-masingnya hendak banyak. Ya. Jika seandainya 3 un hidup bertahan nggak 3-3-nya. Cuman lantaran hubbud dunia, cinta lawan dunia, nang bertiga ini sudah dapat 1 kilo, lalu inya tadi hendak makan nasi. Jika ibaratnya lapar kalau orang hendak makanan. Nah ketika hendak makan disuruh ikam nukar nasi lah warung. Nah begitu nukar nasi, lalu nang berdua nangaran cinta lawan dunia juga berdua ini lalu memikirkan ujar nang berdua kita inilah amunnya kita mati nang nukar nasi itu kita mati 1/2 kilo seorang kita
berapa duitnya, banyak bener. Ayo, amun kita munnya inya 4, 3 unannya 2 un gede hilang. Kayak Pak kita mati. Nang saikong ini cinta lawan dunia juga hendak bebanyak juga. Ayo sepakat berdua hendak memati nang saikong nang nukar nasi tadi. Nah tak kisah pula nang nukar nasi tadi. Ujar nang nukar nasi amon itu nang berdua itu kok mati saurangan sekilo. Oh mah berapa salisihnya 6 un. Amun 3 unannya kolehan toko mati sakiluan nako kolehan. Nah lalu sama-sama nya ngaran cinta lawan dunia tadi. Lalu nang nukar nasi membawa diracuninya nang 2. Nah adapun nang berdua maracuni nang saikong. Nah di banyu dibuatnya. Ada yang itu tadi di nasi. Nah ini tadi di banyu sebelum menginum mati. Nah, jadi inya separuh seorang, setengah kilo seorang kawan debat. Adanya tadi hendak manguluh juga seorangan aja. Sampai makanan ketiga-tiganya meninggal dunia. Lantaran apa? Lantaran hubud dunia, cinta lawan dunia. Jadi apa? Cinta lawan dunia ini ra'su kulli khati'atin, kepala tiap-tiap kejahatan lantaran dunia. Nah, jadi laki pun bisa tercelubuk dengan apa? Dengan dunia nang bini cinta lawan dunia. Nang bini hendak macam-macam, hendak bagalang, hendak macam-macam nang bini. Lalu abu teh nang laki, iya nang saraba apa? Saraba dihakulinya mancuntan kah, apakah macam-macam digawe. Nang tahalut ada tahu tahalang tabujur, sikat terus. Apa? Nang bini apa? Nang bini betagih beda. Nah, ini jangan juga. Artinya apa? Sesuaikan. Jadi apa nang gawian lagi menyesuaikan kita ya. Nang itu ngarannya paham. Nah, jadi gara-garanya ini bisa gara-gara anak, gara-gara ini. Nah, jadi kalau anak tuh ibarat desain kawitan, lihat juga kawitan dahulu nih. Nah, apa nang digawe sidin? Jangan amok-amok, mila. Nah, lalu sidin ini apa? Kada tahan lala macam-macam gawian sidin. Nah, itu gara-gara apa deh? Dunia. Nah, lalu bila pian ada hajatmu itu, nah imbah kita sudah sembahyang isyraq, sembahyang istiharah. Nah kada denang digawe, lalu kita mengeluarkan tadi masgul dengan zikir, lalu berzikir. Tuntung zikir dan hendaklah engkau niatkan pada pertengahan pekerjaanmu itu berpaling kepada hak Allah Ta'ala. Bila kita tujuan ke dunia, kita supaya di dalam hati kita berpaling kepada Allah, supaya tujuan yang kita gawe tujuan kepada Allah daripada pekerjaan itu. Maka jikalau tiada bagimu hajat kemudian daripada sembahyang 2 rakaat itu, maka hendaklah engkau mengaji Quran. Bila kada ada lagi hajat mengaji Nah mengaji Quran ini kada kawa salambar 2 lembar, kada kawa 2 lembar 3 lembar. Ambil banyak ke gurunya bagus itu udah. Yalah, nah di kita ini bila dibadahe salambar paling hendak saayat. Yalah, pangulir. Nah, jadi ngalih lah penyakit kol. Nah, jadi penyakit kol nang kita buangi lawan penyakit kaina gin sambatai. Kaina gin. Nah, gitu nang ada, ya. Nah, itu bersarang lagi nah di dalam diri kita nih kaina gin, ya. Baca Quran kaina gin. Nah, setelah membaca Quran atau zikir atau mengaji ilmu yang memberi manfaat kepada dunia dan akhirat. Jadi bila kita kada ada gawian, maka kita tuntut mengaji ilmu yang bermanfaat. Nah, itu yang disuruh. Jadi bila kada ada gawian apa, namun misalnya pian ada gawian ke pasar, beniat ke pasar tadi. Duitnya nang tadi, hasilnya tadi untuk kebaikan akhirat. Yalah.
Nah, jadi kebaikan akhirat dan sebahagian gesan anak istri. Nah itu jadi ibadah kita turun ke pasar. Amun pian kada sing niatan itu ngarannya mencintai dunia. Nah, apa kita disuruh jangan mencintai dunia. Dan lagi akan datang sebutannya itu, maka apabila sampai sekira-kira 1/4 hari, maka hendaklah engkau perbuat sembahyang sunat duha. Nah, jadi sembahyang sunat duha pulang. Berapa sembahyang sunat duha? 2 rakaat, yaitu sekurang-kurangnya, atau 4 rakaat. Jadi sekurang-kurangnya 2 rakaat sembahyang sunat duha. Nah, atau 4 rakaat, atau 6 rakaat, atau 8 rakaat. Nah, 8 rakaat ini tersebut itu nang abdal. Jadi mun hendak 12 juga, cuma nang abdal 8. Nah, sekurang-kurangnya 2 deh. Nah, jadi kalau orang hendak berdagang itu bagus sembahyang sunat duha. Anu guru aja ayatnya di sini, ayatnya wasamsi wadduhaha wal laili idza yaghsha. Mungkin ada hafal qul ya Allah, coba aja sudah. Mau ada hafal lah, baik kada ada membaca. Nah, jadi qul ya Allah. Imbe itu doanya kada hafal, berdoanya man aja nang ringkas saja. Ya Allah, mudah-mudahan dagangan ulun hari ini, rezeki ulun hari ini lebih banyak pada hari semalam. Nah itu kan nusah nang pina kalau doa sembahyang sunat duha ini, ingkana rezeki bisamai banzilhu, jika ada rezekiku itu di atas langit turun akan kalau nyaman lah. Wa ingkana qalilan pakasiru, bilanya rezeki ulun sedikit banyak akan bila nang ada akan gitu doanya. Jadi yang menanak ringkas tadi nang langsung saja, ya Allah, mudah-mudahan rezeki ulun hari ini lebih baik pada hari semalam berhujung 200.000, mudahan hari ini lebih daripada 200. Nah kayak oh ai guru bang dia amun kada bakuleh je semalam dina baduanya amun sedikitannya kolehan. Jadi berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, si ano semalam laris, si ano sebelah toko ulun tuh laris, nang di sebelah sini laris, ulun kada berdagangan, kada berhujungan hari semalam. Ya Allah, mudah-mudahan rezeki ulun lebih banyak daripada kawan-kawan ulun nang berjualan hari semalam. Banyak lelah. Amun langsung ya nang kada kolehan kita. Ya, disyukuri. Nah, jadi disyukuri langsung. Bila kawan nang sebelah berjualan, doakan. Bila kita mendoakan, tabuliknya tabulik tak. Nah, jangan sedih. Bila kita sedih, nah itu karena bisa bebanget. Tapi kalau kita doakan, misal sebelah kanan payu, sebelah kiri muka belakang, kitanya nang kada sing payuan berdagang. Nah, kada ditukari orang nih dagangan. Orang aja nang berdagang payu. Lalu kita melihat orang nang payu tadi, doakan. Alhamdulillah ya Allah, kawan ulun payu. Sebelah situ payu, sebelah sini payu, belakang ulun payu, samunyaan payu ulun nang kada payu ini syukur kepadamu ya Allah, mudah-mudahan besok rezeki ulun lebih banyak daripada kakawanan ulun nang payu beretaan. Nah, jadi doanya banyak. Kawan nang satu berhujung 200, kawan nang satu berhujung 200, berlima-lima kawan berapa 200? 1 juta. Lalu kita berdoa lebih daripada 1 juta. Nah kayak itu. Nah, jangan sedih. Bila sedih, nah ini nang bisa kada diberikan Allah kena rezeki. Jadi bila kita mendoakan terus mudahannya payu, itu tabulik. Dia bicara amin. Bila bicara amin tuh bila nyano tabulik kena seorang. Nah, doakan kawan. Ya Allah mudahannya laris. Jadi 4 seorang laris.
Nah gitu doa. Jangan sedih, pokoknya berdoa aja. Doakan kawan mudahannya berrezeki juga. Nah, jangan mendoakan nang celaka-celaka, jangan. Ada boleh kita. Jadi kita doakan. Jadi imbasnya apa? Doa nang kita baca tadi gesan kawan tabulik. Nah, lah lawan kita juga. Tabulik kita 4 juga laris. Kita mendoakan kawan laris 4 juga larisnya. Dagangan kita. Nah, ini nang syukuri. Nah, jadi jangan sampai mendoakan nang kada bagus. Jadi supaya doakan nang bagus. Walaupun kita kada payo, lah doakan. Nah ini arannya syukur kepada pemberian Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian setelah itu sembahyang sunat duha tadi. Nah, sembahyang sunat duha ini 2 rakaat sekurang-kurangnya. Yang terabdal itu 8 rakaat. Karena sekalian bilangan yang tersebut pada rakaat itu tersebut di dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka jikalau hendak engkau disampaikan 2 rakaat juga, inilah lapasnya. Bila pian hendak nang 2 rakaat saja, usalli sunnatad duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Saja aku sembahyang sunnat duha 2 rakaat karena Allah taala. Allahu akbar. Nah, maka baca ulihmu pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah wasyamsi wadhuhaha. Dan engkau baca kemudian daripada rakaat yang kedua, kemudian daripada Fatihah wal-laili idza yaghsha. Nah itu ayatnya. Maka apabila selesai engkau daripada mengerjakan sembahyang 2 rakaat itu, maka banyak-banyakkan ulihmu mengucap istighfar. Mbah Tuntong itu lah, ucap istighfar banyak-banyak. Jadi istighfar ini cara kawa menyiapkan amaliyah 3 macam lah. Istighfar, salawat, nah kemudian tasbihnya. Jadi zikir, istighfar, salawat. Jadi umpama itu 200 kah atau 300 menyakawat itu orang-orang 300 pak. Istighfar 300, salawat 300, zikir 300. Bila kita kawan menaikkan 1000 ketiga-tiganya. Istighfar 1000, zikir 1000, salawat 1000. Kita kawan menaikkan lagi 2000, zikir 2000, salawat 2000, istighfar 2000. Makin banyak istighfarnya, makin banyak Tuhan memberikan rezeki kepada kita. Nah, itu memudahkan rezeki juga istighfarnya. Nah, lalu setelah kita mengucap istighfar dan salawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, setelah itu maka baca ulihmu subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim adada khalqillah bidawami mulkillah 10 kali. Mbah Tuntong berdoa, lalu pian baca tadi subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim adada khalqillahi wa bidawami mulkillah 10 kali. Setelah itu maka baca ulihmu akan doa nang barang yang engkau kehendaki. Artinya terserah pian nama hendaki nama nak baca doa. Nah, daripada doa yang kemudian daripada sembahyang dahulu itu. Nah, artinya apa? Tasarah pian hendak doanya doa apakah. Dan syahdan, tiada ada sembahyang ratibah pada antara terbit matahari hingga gelincir matahari itu melainkan sembahyang isyraq. Jadi mbah itu nang biasa subuh tadi lah itu hanya disunatakan sembahyang isyraq.
dan sembahyang duha itu juga. Maka jika ada yang lebih waktu mau daripada yang demikian itu, hendaklah engkau kerjakan di dalam suatu daripada 4 perkara. Nah jadi kena pian kerjakan nang sesuatu bila ada lebihan nih. Ada lebihan waktu kita imbah sembahyang sunat duha, ada waktu lagi kita nih, kan waktu masih panjang. Hanya misalnya jam 9, nah masih panjang. Nah lalu bila kita hendak napa nang digawe pulang, nah itihi nang 4 perkara ini. Nah jadi 4 perkara ini nang kita gawe lah, nang kita kerjakan supaya apa? Supaya gawian kita ini tadi bermanfaat. Nang kita gawe pertama apa? Nah, pertama aja lah. Nang pertama hendaklah engkau kerjakan di dalam waktu itu menuntut ilmu. Nah kita nih ada lebihan waktu. Amun pian ke pasar berdagang tuh artinya waktu ampun pian berdagang. Cuman tadi niatlah di pasar. Nah ada pun nang pian nih kadeda berdagang kada, bakada misalnya nih. Nah begawe nang lain kadeda kosong, maka pian yang pertamanya adalah mengerjakan untuk menuntut ilmu yang memberi manfaat pada agamamu. Dan jangan engkau bimbangkan, masgulkan tuh bimbangkan apa? Kerjakan ilmu yang lain daripada ilmu yang memberi manfaat pada agama. Artinya jangan tak salah menuntut ilmu. Ini ilmu maling kan yang dilejari luput tamlah. Nah ilmu juga ngarannya itu. Ilmu nang supaya cara culas lah itu ilmu juga adanya. Cuman maksud di sini menuntut ilmu nang memberi manfaat pada agamamu. Nah, dan jangan engkau masgulkan, sibukkan ilmu yang lain daripada ilmu yang memberi manfaat pada agama itu. Seperti ilmu yang lebih daripada yang dipardukan atasmu. Kita misalnya nang pardu aja belum manu lagi. Yalah kewajiban tentang sembahyang, tentang muamalah, tentang apapun. Nah itu nang kewajiban seorang Allah kaina nang berlebih. Nah, kalau bang mencari nang sunat-sunat, nang abdal. Jadi ini nang dicari ini nang fardu dulu. Fardu ain seperti yang dikerjakan kebanyakan manusia yang tiada mengambil ilmu kepada guru yang baik lagi mursyid. Nah, jadi maksudnya kalau kita mengaji menuntut ilmu setelah apa? Setelah kita kosong waktu nih menuntut ilmu nang diwajibkan dulu. Ilmu nang sudah diwajibkan sudah biris. Artinya nih nang pacangan kewajiban seorang tentang sembahyang kan dibujurakan behimat. Nah tunggal dikitan ini belajar lan guru kayak gini nah bujurkah kayak ini nah bakar ini sidin melajari seorang. Nah jadi bilanya nang lain bedudi dulu nang fardu ain dulu. Jadi nang apa nang sunat bedudi. Nah itu yang dimaksud dengan menuntut ilmu manfaat. Nah kalau ada waktu kita lebihan. Nah jadi antara misal pukul 9 deh hendak menuju tengah hari ada kosong baik menuntut ilmu. Nah nang untungnya pak orang nang pesantren untungnya mengaji terus setengah hari yalah. Kan kuliah ninya nang umah pang dapat pahala menjulungi duit ya nah nyata sudah itu dapat pahala. Nah kemudian kata Imam Hujjatul Islam Ghazali rahimahullahu taala. Nah yang ke situ nanti kita sambung. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah kepada kita agar kita senantiasa menuntut ilmu. Walaupun tadi 2 kali seminggu seminggu sekali kah. Nah yang jelas
kita alhamdulillah bisi radio kawa mendengarkan. Nah, jadi kami bermajelis nih, majelis radio. Mun hendak datang ke sini paling saya kong berdua. Nah, lokasinya kada anu lah, kada muat kita. Nah, jadi di rumah aja dengarkan. Sama aja dengarannya lah. Nah, jadi mudah-mudahan nang pian dengarkan ya lah. Amun umpama kada paham bisa aja Bang disimis segala lawan Mas Yudi. Nah, atau Mas Rida. Jadi kalau umpama ada nang apa, nah, bisa lawan apa Mas Rida kata. Nah, jadi Mas Ridanya hadir aja juga. Nah, Sidin mendengarkan. Jadi bilanya ada nang pinang apa-apa sampaikanlah. Nah, jadi mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah, panjang umur, sehat wal afiah, dimurahkan rezeki, dikabulkan hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا زدنا علما نافعا عملا صالحا ورزقا حلالا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.